get yourself sometimes. Niŋ i la shape be ko shape Don Simon o Barkoŋ. Niŋ i ye kurtoo duŋ i ka a miira niŋ dindiŋ ye doom tubaab o bampa koota ye a siti. Dafa mel ni xale ku boot doom tubaab mu takk ko. Yaa loŋ Sali ka miŋ fo teŋ. Sii kuu la, tambi kuu la, dasa kuu la. Minnu ye a loŋ ko i ye baloo soto teŋ. I ka tiles kenseŋo duŋ i ye deni kandoo duŋ. Boy, niŋ samaa keta jiyo ye i lipa, wo tiles nakita i bala. A ka shape bee le yitandi. A ka yitandi le. Ba pare tamit lu si gën a Lancaster ti, janniŋ Leman Street, janniŋ Wellington, janniŋ Gambia High, janniŋ Boston, Crab Island, Muslim. A ka shape bee. Labaŋ niŋ waatoo doo la, hani jiyo korite maarii kaŋ, i ka jiyo je le fo a ka bo sideways niŋ nana. No, doolu fa, samaa kono. Boy, ka doolu la shape faŋ je le, boy. A be a fo la phase 1, Brusubi phase 1, phase 2, Tranquil, police station wala Johnson. I ka shape je, perfect shape. Be pare, a maarii juutalaŋ kana ke wo kono ɲaamiŋ, i ka a miira niŋ i ye sukuroo ke bootoo kono, a yuurata kono, walla niŋ i ye walaalu ke bootoo kono, walla a juuboo bootoo kufujita a maŋ faa. A yuurata, a maarii juutalaŋ ka ke a kono wo ɲaa. Tiles. Serious, right? Doolu ka faŋ ka ɲiŋ sipa doolu faŋ duŋ, niŋ samaa keta jee, ɲiŋ sipa robu jaŋ, miŋ ye a loŋ ko kotino a la fo. Billahi, niŋ wolu ye i koo dii, i ka a miira itelu ye walaa boofoolu daa, i ye walaa juruma bootoo kono, i be a samba kaŋ taal be ndiŋ ko a ka yuura ɲaamiŋ. Astagfirullah. Billahi, niŋ doolu ye tiles duŋ jaŋ, samaa keta, niŋ jiyo ye i laa, ɲiŋ moo nunku baalu teŋ, tiles nakita wolu bala. Hay. Muno, nawetaan time wo la wo ke. Hani filoo to. Hay. Wala na, i ka a je wo time wo la football laalu ka ɲoo foul. Moolu siŋ ka kati. Siŋ be kati le, ɲaa be bifte ko la, muŋ ne siŋo te kati. Hay, kaw kanda, kaw foot. Muŋ si siŋ. Sali dan Nigeria rek, Abuja laa em de. Abuja jande, Abuja. Hey, you understand? Lagos, Abuja. Bari maa Sali fanaŋ loo naa jaŋ. No 3 weeks kaccal be moo mee niŋ diinoo sa. Kabiriŋ ta, no. Soo tukkee Abuja. No, no, mema. Soo tukkee da nga am experience. No, hani, hey, N ko waatoo la niŋ iPhone 6 naata. Biriŋ n siita suo kono. A lafita puru ŋa a loŋ ko iPhone 6 be a la, Sali ka a doomaa suo kono, suñu commencé soo ŋa call. Mais siriŋ sanda. A ko ter, a ko n ye gis nga Nigeria laa ko amee. Yaa ko wo juloo faŋo maŋ beteyaa. Bari Sali loo Nigeria naa. Sali biriŋ a naata. Traffic Nigeria. Soo demee Abuja, ma dem Port Harcourt. Nka Sali. No, aji, a be n faa la i la domoroolu. I explain. Sali, I explain. Sali, I explain. N ye Sali la step. Nka Sali, ite danta Nigeria jaŋ ne. Nka ɲiŋ naa de goɲolu watinde hakuni, ite danta wolu to. Na wahala. Mara niŋ ite danta America m be ke la ɲaa. Wo be ke la na disgrace le. Voilà. Na wa ter a ka fay ko, fay ko, gars yi xam nañ ko. Nka a ko n ɲa waaw Nigeria la, nka a ka ite yaaroo, a ko n ɲa moytul balaa mu soto. Yaaroo juloo faŋo maŋ beteyaa. N ko n na boo taata Dakar, ka taa Greece visa ɲini. 1 week a ye wo le ke, seŋ jamaa naata, a ko a maŋ kooɲoolu loŋ. N ko a ye woto ŋa pooloolu penturu. N ko ŋa pooloolu penturu ŋa i too safee a bala. Billahi, 1 week a ye wo le ke Dakar, biriŋ a bota naŋ jee, a ko n ɲa billahi, a ko kooɲoolu ka dibi ate ma. Ŋa pooloolu penturu, niŋ n pareeta ŋa kandiya carton saŋ, biriŋ lansaroo ka sondolo. Naa de, naa de, 2 years ko. A maŋ taa Greece, a maŋ taa Greece, a ye naŋ Sentaba Greece. N ɲanta taama la, n ɲanta taa la wandi kayitoo la, ntelu si a la feŋolu bee la. Eyo, wandi kayitoo, i ka moo so i la feŋolu bee. Ka ke airport to. Ate feŋolu bee niŋ, wa fo a ka a fo n ɲa bari ɲiŋ doo warata i tewo. Fitiri koolaa naata ŋa feŋolu murundi. Siloo bayi. Nka miŋ warata, three quarter saba le dii nte la, nka niŋ i la sipali, because doo mu sipali ti. Wallahi, ka i la sipali be n bulu, n be kaŋ.